Алера, мин пая син чоохтанған полғазың, тадар мындағ хысхаҷах тапчаң нымах, хайди аны тіҷең, сӧспек, сиспек, я. Таптырғастар ба? Ол таптырғас таа полбас, ол сиспек хайдағ-да ниме полар, я. Анаң хатап чоохтап пир мағаа, и ниме, хайди, кем чоохтаан нимені, хайдаң искезің син аны? Минің улуғ абам, мин кічіг полғанда, саңай пірее ӱс класста ӱгренген полғам мин ол туста, 70 чылларда. Піди хайди-да чоох-чаахтаң тасхар одырчазың, ікӧлең тағ патырчатхабыс. Махорка пырлатчабыс ікӧлең, ікі апчах. Ікӧлең ме? Я, ікі апчах. Мин анаң ол махорка пырлатчаң, чызы уғаа тартхам тигензер махорканы. Аны піди одырып чыстап одырчам. Анаң, а мині кӧріп алып, а ноға чыстапчазың? Не тарт? Ну, поздно, пасханзар, ол ікӧлең пырлат одырчабыс. Аны, ну, ӱрде аста испеенде анаң тіпче, а ол мині палам тіп адаҷаң. Палам, мин сеге тіпче чоохтап пирем, пір сурығ пирем. Нимедір албаан апығас, кӧрбеен кӧпігес. Нимедір ол? Анаң ӱр сағындым. А мин кічіг полып хайдаң пілдім, ол андағ нимелерді. Че сағын, палам, сағын. Анаң ары мин сағынчам, чонға андағ ох сурығ, тадар чон андағ сурығ пирерге сағынчам. Мин ам даа таппинчам ол сурығға нандырығ. Арса пірезі пілче ол киректі. Нимедір ол албаан апығас, кӧрбеен кӧпігес.